Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam, wa nusalli ala khairil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Salatan wa salaman kamilan ala habibina wa syafi'ina wa maulana wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Yang saya hormati, saya muliakan para pengurus Forum Komunikasi Anak Sidrap, ketua dan seluruh jajarannya. Idi maneng ke hadere, to malebbiku, pada engka maneng upakalebbi, yang besar tidak disebut gelar, yang kecil tidak disebut nama, yang mudah-mudahan kesemuanya dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga terkhusus kepada keluarga besar Hajja Anti yang mungkin pada hari ini kita tempati rumahnya, di rumahnya sendiri. Ini merupakan kediaman almarhumah. Dan alhamdulillah tadi sudah kita doakan. Bapak Ibu seluruh hadir, di hari ini kita juga mengenang hari 40, dan memang dalam kitab Al-Hawi li Al-Fatawi, ketu narampe Nabitta makkeda, doa dan sedekah untuk orang meninggal adalah hadiah untuknya. Terus kedua, napatterri Umar, makkedai hari ketiga passidekkana keluargana to mate untuk keluarganya yang meninggal, nalawai pole paccalla kiburu'e sampai hari ketujuh. Massidekkasi ri hari ketujuh, nalawaisi pole paccalla kiburu sampai hari ke-25. Massidekkasi hari ke-25, nalawaisi pole paccalla kiburu'e sampai hari ke-40. Hari yang ke-40 massidekka akan bertahan lagi sampai hari 100. Hari ke-100 massidekka akan bertahan lagi sampai hari 1 tahunnya. 1 tahun bersedekah akan bertahan lagi sampai 1000 hari atau haulnya. Nah, makanya ini penting kita lakukan. Makanya ini juga sudah menjadi tradisi kita, ketiga, 7, 25, 40, 100, 1 tahun, 1000. Wedding mato de na ipatuju ero. Tapi pada miki esso massidekkangngi keluargata, makessing paha. Tapi kanja'na tapatuju tu hari-hari yang sudah disebutkan tadi. Bapak Ibu saudara hadir, alhamdulillah, wettu engka ke maddeppungeng dalam rangka pengajian bulanan Forum Komunikasi Anak Sidrap yang disingkat FKAS dan dirangkaikan dengan hari ke-40-nya atas meninggalnya almarhumah Haji Anti. Dan ini merupakan majelis ilmu. Makanya ulama kita sering menganjurkan supaya bagaimana kita sering berkumpul. Berkumpul untuk supaya termasuk i pallolo dosa. Magai, makanya di kampung kita jemaah sekalian, mapparetang mate engka pengajian, mahakikat engka pengajian, ada kematian pasti ada pengajian, ada pernikahan ada pengajian, di masjid-masjid ada pengajian, dan setiap acara-acara itu banyak pengajian. Kenapa? Iro maladde iaccecengi, iyanaritu supaya termasuk majelis ilmu ero pigo'e. Karena majelis ilmu itu adalah majelis pallolo dosa. Wettunna maccarama Nabitta, engka lapong anak muda tama tudang. Selesai maccarama Nabitta, makkedde lapong anak muda. Padahal ero nang anak muda napoji mebbu dosa. Tapi na wettunna maccarama Nabitta engka tudang. Makkedde ni selesai na maccarama Nabitta. Aga napodangi Nabitta sahabat e, "Ya Rasulullah, sahabatku, misseng mo nang ero anak muda e. Tau napoji mebbu dosa. Tapi engka nang tudang mengkalingi ceramah." Selesai mengkalingi ceramah, makkeda Nabitta, "Dena gaga dosa nakkeddekang. Naddampengeng maneng dosana Puang Allah Ta'ala." Maka beruntunglah kita ketika hadir di majelis ilmu seperti ini. Namo de gaga ilolongeng. Namo de gaga ilolongeng lisu, tetta to engka, agero. Addampengeng dosa. Nasaba akkeddetta matu. Dena gaga dosa takkeddekang, naddampengeng maneng Puang Allah Ta'ala. Makanya majelis ilmu itu adalah majelis pallollo dosa. Pene mettaki tudang, pene mega dosata ilollo. Selanjutnya, ko engka to sipulung kalelanna tau ina carita, manu yanu, manu to yanu, itu bukan majelis ilmu. Itu bukan majelis pallollo dosa, tapi itu namanya majelis paberre dosa. Namo monro mi kado bekku. Kega siasa kado bekku, Ustaz? Kado-kado bami pada bekku, kado bami, tapi de napahangi. De to nabali te maccarita kado bami, oh, makor, makor, de to namette bahkan. Tette engka tololongeng dosa. Makanya tinggalkan hal-hal seperti itu. Tapi alhamdulillah, iya essoe engkaki meluangkan waktu kita, meskipun ini sebenarnya waktu tidur biasanya, tapi kita rela mengorbankan waktu kita untuk datang demi untuk Akkattana salah siddi adalah majelis ilmu. Yang kedua, salawat nennia passalama lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engke mancaji akkacoereng. Saya, Bapak Ibu, pernah diutus Majelis Ulama Sidrap ke Jawa, di Surabaya dan Malang, sekitar 1 minggu di sana. Engka pesanna salah siddi apponna Nabitta, aga narampe, niga melo isibawa pole Nabitta masuk surga. Niga melo matu ri sri monri igetta pole Nabitta tama suruga. Niga melo yantra pole Nabitta tama suruga matu ri sri monri. Aga amalanna? Meloki, Bu, yantra pole Nabitta? Aga amalanna, Bapak Ibu, aga narampe? Makkeda aja lalo nakurang salawatta 300 lalenna tassiesso siwennie. 300, Bu, cedde mi. Saya kira untuk jemaah FKAS ini ko 300 ai naanggap mi cedde ero. Sudah target sebenarnya 1000 kita, di. Sudah target 1000. Dan itu sebenarnya bisa dicicil, Pak, Bu. Pura loro 50, pura assara 50, pura magaribi 50, pura issa 50, pura massempajang subuh 100. Gennani 300. Dan boleh memilih salawat yang kita hafal. Salawat paling makanja itu engkai okko sempajangnge kutu mattahiyya. Iyanatu salawat paling makanja tu. Nasaba engka salawat Nabi Muhammad, engka to salawat Ibrahimiyah. Saya ceramah di Siwa beberapa malam yang lalu, wettunna depa na wettu nonno bosie, ke jemaah makkutana, "Ustaz, maselengnga naseng masalah kebakaran, nasaba megani terjadi." Aga upodangngi dakku, Bu, aja na tamaselang. Engka to Nabi Ibrahim, 40 essona, 40 wenninna itunu, namo wilo silampa de to nanrei. Aja na tamaselang. Taamalkan banni ero aga naamalkan Nabi Ibrahim, insya Allah barakka ero mabelaki pole pakkajae, mabelaki pole abalae, terutama kebakaran. Aja na tamaselang. Dan itu ada di mana? Di salawat, salawatnya Nabi Ibrahim, ada juga salawatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja na taamalkan bawanni ero naamalkan Nabi Ibrahim. Ternyata amalannya Nabi Ibrahim, Pak, dua, sehingga mabela pole abalae. Dua naamalkan. Tapi matu pi urampe tengah-tengah pi, nasaba taniaro pembahasan. Mudah-mudahan wingngerangi matu. Salawat paling makanja munrinna, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nasaba itu pe ko tu massalawa ko keluargana Nabitta, ternyata keluargana matu Nabitta millawati ko Puang Allah Taala addampengeng dosa. Makanya pentingnya juga makkedaki, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Selanjutnya, Allahumma salli ala Muhammad. Engka si munrinna maponco-ponco, ero megana jama, terutama tu makkunrai tappattu jama-jamanna, Pak. Mappammula moto lettu matinro paimeng, degaga. Pokokna jama-jama tappattu. Engkani anak yurusu, engkani sessae, engkani manu'e miurusu, engkani memang sari ase bole awa tane, engkani jope-jope e, depa tello botting, sare botting, depa. Pokokna dega pattune di jama-jamatta makkunraie. Terkadang isappa maponco'e. Wedding matoi ipake sallallahu ala Muhammad. Tapi engka maponco ladde. Cuman engkami ayat pabbuka salawat ibaca yolona. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nappa ibaca munrinna, Allahumma salli alaihi, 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 Allahumma salli alaihi. Aigo malomo genna 300. Yang jelas, kegi-kegi tapake, aja nakurang 300. Iyanatu matu mancaji saba, insyaallah barakka ero Nabitta gettengngi, mantarakki sibawangngi tama ri surga pammasena Puang Allah Taala. Apalagi kalau kita target 1000. Bapak Ibu seluruh yang hadir, makkutani santrikku, Sanawiyah Rappeng, "Ustaz, aga bedana Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sibawa Allahumma salli ala Muhammad?" De lo jawab i. Mala bawang ma cangkiri dua. Oleni cangkiri dua, dua ero santrikku, suruni no, "Nak, noki jolo ko yawa di ruangan guru lantai 1, tatariteng i cangkiri e nappa tapenre." Noni, noni yawa ruangan guru mala teng, nappa natari ero nangi cangkiri, nappa napenre. Wettunna menre, engkani ro pertama nomoro siddi, "Assalamualaikum Ustaz." "Waalaikumsalam." Engkani ro cangkiri nateteng, nateteng ro cangkiri makkoe. "Tabe Pak, tabe Pak Ustaz, engke tengnge." Nalenna ro. "Oh iya, terima kasih banyak, Nak." Nateteng makkoe, nakatani ro pakataninna so aganna sanna ro tolinna. Yang kedua menre. Iro nang yang kedua, natari lepa-lepa. Natari penne, penne biccu tu lepa-lepa sanna budi. Natari lepa-lepa. Nappa napatadang. Makke, "Ustaz, tabe engke tengnge." Upodanni dakku, iyanatu nak bedana Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sibawa Allahumma salli ala Muhammad. Iyaro pakewe lepa-lepa Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Iyaro de napake lepa-lepa Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba magi jemaah sekalian, amurita lagi. Iye, iye amure, iye Pung Aji, iye Bu Aji, iye Pak Ketua, iye irampe madeceng, iteppu madeceng tauwe. Magapa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Bashar, alena Nabitta. Sayyidul Anbiya, manengka macconga-congaki tapi Allahumma salli ala Muhammad, iteppu-teppu asenna Nabitta. Makanya saya lebih cenderung memakai Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tapi saya tidak menyalahkan orang yang mengatakan Allahumma salli ala Muhammad. Imi makaleleanna rekko ditu massalawa lantas sesiunni. Bapak Ibu seluruh hadir, tapi saya lebih cenderung memakai Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Karena kita orang Bugis, maladde bate makkiade. Makessing ade'ta tau Ogi. Makessing ade'ta tau Ogi. Bapak Ibu seluruh hadir. Nappaka tama tema. Materi yang cocok, yang penting saya sampaikan, yang pertama adalah karena kita ini mengenang hari 40 kematiannya almarhumah Hajjah Anti, nomor siddi mi urampeangngi, lalenna tu amateangengnge. Ketika kita menghadiri acara kematian ataupun beberapa hari setelahnya itu, kita dianjurkan itu, naanjurkan kita Nabitta untuk senantiasa rampi decenna tau matewe ko hadiriki. Apakah di hari kematian, apakah di hari ketiga, esso kapitu, 25, 40, dan seterusnya, naanjurkangngi Nabitta ko hadiriki, iyanaro ampe kedo madecenna tau matewe irampe. Contoh, bai kessi pagatu alena almarhumah Hajjah Anti wettunna tuo. Maka tu bessa, makanja tu batena mabberikkada, we, biasa ka tu nagandeng, biasa ka tu nalura napangoto, biasa ka tu natraktir jalangkote, misalnya, irampe decenna iro tau matewe. Nasaba magai, makkeda Nabitta, maupa i tau matewe, yako engka tau tuo rampe deceng. Makanya pentingnya kita berkumpul seperti ini, irampe decenna tau matewe. Tapi sibalikanna, ko engka tau mate, narampe kalelammi tauwe, ai manu yanu, manu to yanu, bahkan ko makkeda iyanatu yanu kikkiri gella, paku jambata, galang poccakku, tembo rakko, liu assekke'na maka to kalella batena mabberikkada, maka itu bukan ciri penghuni surga. Tapi engka tau mate, lisu lo pammasena Puang Allah Ta'ala, na mega tau rampe madecengi, makkeda Nabitta, ciri penghuni surga. Makanya ade'ta tu ketika kita menghadiri apakah hari ke-40 dan seterusnya, naanjurkan Nabitta untuk rampe decenna tau matewe. Yang kedua, Bapak Ibu seluruh hadir, ketika kita menghadiri kematian, naanjurkannya untuk senantiasa mendoakan. Alhamdulillah tadi kita sudah doakan, pura ile doangan, bahkan kita sudah bacakan suratul Yasin. Iyatu Yasin, Pak, mega ladde tu kegunaanna. Engka tacinnai ada sesuatu hajat kita, bisa kita bacakan suratul Yasin. Tania bawa makkeda tau sakara, tania bawa makkeda tau pura mate, bukan. Bukan hanya itu, Yasin itu banyak sekali keutamaannya. Makanya di setiap pengajian itu bagusnya memang selalu dibacakan suratul Yasin, mengawali majelis-majelis, mengawali pengajian-pengajian. Nasaba niga engka tau engka hajatna, ina bacangi surah Yasin, malomo terkabulkan itu hajat. Banyak sekali keutamaannya Bapak Ibu seluruh yang hadir. Bahkan namo engka lakkai makutu massempajang, wedding mate baca surah Yasin. Iya. Ko engka lakketa Ibu, purani tateddu, purani takebbi ajena, purani takebbi bitina, purani takebbi uttuna. Na depa namelo moto, bacangi surah Yasin. Iya, bacakan surah Yasin. Barakka doatta, barakka ero insyaallah malomo ilolongeng apatiroang okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi na Ibu, ya ko engka lakkai de nassempajang, marejji tu Bu ko mecara mai. Wai rejji paga. Bahkan menjadi tapa mappassu aya. Iya, ko engka lakkai mecara mai langsung tu mappassu aya. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki adalah pemimpin bagi wanita. Iya pemimpin, iya kepala rumah tangga, iya kepala keluarga, mana ke ko mecara maika. Wah, dia itu na marejji tu natarima. Makanya upadangi ya bene ko meki ceramai lakketta aja lalo taceramai. Aga napi igorangi Pak Ustaz, de namarigaga. Namo tudang-tudang pi nappai makkelo-kelong. Engka lakketta tudang-tudang, mappelo-pelo gi misalnya ko mappelo i pale, engka lakketta tudang-tudang, mattengangi mannasu, akkelo-kelo banni ko sideppena. Aga ni elo Pak Ustaz, akkelo-kelo bawani, walaupun mattengangi mannasu, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Maka itu matu lakketta. Iya aja kapa musindir. Laki de, upakalembami ustaz si makkelong. Mako mau tu narang-narang tersentuh hatinya karena doa istri itu, Pak, sangat mujarab untuk suaminya. Makanya luar biasa, maka penting kita selalu mendoakan. Bapak Ibu seluruh yang hadir, jama-jamana mette tu bene ko jokke lakkelo majjama na degai di jama ki monri. Tugasta untuk tinggal di rumah salat duha, doakan keluarga kita, doakan rezeki keluarga kita, dan doakan keselamatan suami kita. Bapak Ibu sekalian yang hadir. Taneki jolo Ibu e. Biasa ki garo Bu mitte anu, mitte tallo ko galungnge. Biasa ki Pak mitte tallo ko galungnge. De tu nengka? Atau maderiki mala pao pura pianre podangi bali bola. Oh, de tu nengka. Oh, biasa ki di. Alhamdulillah, engka to biasa, engka to de nengka. Tapi kada tu mappikkiriki makkeda iya aga geje e anu temmanessa. Maselangi seddi wae pura kaji manre. Anu temmanessa apa, Pak, makkedaki yalai tello e tania to anutta. Dena yala mesa masola bawang. Manu moja ko nanre puarang, makkeguna muna saba nanre olokolo. Iya menako makkebbo bawang mi degang manre, mancaji yala. Lai balo boleh le dadai nappa yanre. Na takkala iye sibawa anatta baka ko le dadai sibaki misalnya manre telluki sibawa. Takkala apa ni pura yanre? Pekuni carana, Ustaz. Nengka apa haddesa makkeda, "Kullu lahmin nabata min haramin fannar aula bih." Tungke-tungke juku iye mappongnge pole agaga harangnge, majeppu dena mapaccing ko tania api naraka roroi. Tapi aja mota maselang. Iya. Aja mota maselang. Iya. Memang tu engka haddesa rampe makkoro, tapi na aja mota maselang. Pekkoni Pak Ustaz, pura apa ni malliwe takkala ni pura wanre. Laoki palece Puang Allah Ta'ala. Laoki palece Puang Allah Ta'ala, dampengiki, Bu. Pekko carana Ustaz sipalece Puang Allah Ta'ala? Gampang. Okko sempajang duha tapalece Puang Allah Ta'ala, Bu. Engka tu doang ko sempajang duha, insya Allah barakka ero ko marepa itabaca na dampengiki Puang Allah Ta'ala. Tapi aja tu siamatu ko pura ki lo podang, melo siki tari pigo i monrinna. Aja na. Aja na kada wai gampang mau pale naseng Ustaz e, pura pasiki matu mala tello iti pagani sisang sira. Contoh misalnya, contoh, contoh. Pagani si gampang mau matu tello palece Puang Allah Ta'ala ko sempajang duha e. Laoki palece Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu. Nasaba, Pak, iyasengnge dosa, pasti engka maneng dosana tauwe, Pak. De'gaga tau ijami makkeda de'gaga dosana, Pak. Bahkan dalam sehari, Pak. Gaga, Pak, tau jami ko de'gaga dosana. Tidak ada, Pak. Bahkan terkadang, Bapak Ibu, yattungkani hindari dosae, maderri dosae palaui. Iya. Maderri dosae palaui, Pak. Yattungkani menghindar dari dosa, maderri dosae palaui. Pekko tasa dosae palaui, contoh. Loki mappesawa, Pak. Ya, kalau loki mappesawa, waktu saya ke Jawa, iyaro wettukku tudang, tudang aku yase pesawat e, de utudang, okko ka sideppena lorongnge, Pak, tudang. Sideppena lorongnge. De onri tangnga, de to onri wiring. Ko sideppena lorongnge. Katta paha tu kalau mappesawa, ko meloni jokka pesawat e, kan itu pramugari e. Kan ini pramugari sere-sere. Aga jaro napagguruangnge? Napagguruki pake ro pelampungnge, ya narekko jama naseng Boeing kappala e. Napagguruki pake ro pelampungnge. Engkani pakko yolota sere-sere. Na iyaro ro'na, na iyaro ro'na malampe ro'na. Iye, tapi na tabbellekko ye. Lettu ke sipolo ye. Pi sipolo pa ko pite. Melo lai ita madosaki. Na pas tojo ko yolota. Melo de narita. Nasengnge anggota anak muda sesa. Mubassir gare naseng anak muda. Anak muda maka dade to ya. Melo lai ita madosaki de naita mubassir naseng anak muda. Sehingga jamaah sekalian, memang Pak, kadang kita mabelani seddi pole dosai, berusahani wele ale pole dosai, tapi kadang dosa yang datangi kita. Sehingga itu agamata kanja'na senantiasa napagguruki bagaimana untuk penghapusan dosa. Memang Allah kadang memang sifat maccallanna, mengazab ada, tapi lebih besar lagi maha pengampunnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya aja tarita podangi te, nacallako matu Puang Allah Ta'ala iko, jangan. Aja makkeda nacallaki bawang, naddampengi tokki matu Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Cuman perlu ibaca sikkiri'na. Makanya kita sebenarnya, Pak, orang-orang yang sering hadir di majelis ilmu itu harus napala Sayyidul Istighfar. Tapala manenni kapang, Bu, Sayyidul Istighfar di? Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi faghfirli, fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Makanya, Pak, yaitu Puang Allah Ta'ala, memang kita berpotensi untuk berbuat dosa. Tetapi nah, nalengngi tokki bekal, nalengngi bekal Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana supaya setelah kita sengaja atau tidak sengaja berbuat dosa, maka Allah akan mengampunkan kita dengan berbagai macam zikir. Tapi aja tosi makkeda tapahanni, tapalani ro baca-baca taremesiki, makkibbu dosa aja ammaha, aja ammaha mattangangi makkibbu dosa, nalisuki lo pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda engka mo napaggurang ustaz si baca-baca pede ko puraki makkibbu dosa ya dampengi aja. Attangang ammaki ha, boy, nappaki dalam perjalanan, nappaki ko yolona KPKP we. Kada melo makkibbu dosa ye, tappa koni ro mate, itu yang jadi bahaya. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita harus senantiasa istighfar. Makanya istighfar paling terbaik adalah sayyidul istighfar. Dan saya pikir kita yang hadir di sini, Pak, perlu ya pala maneng. Supaya magai mancaji barakka ero naddampengi Puang Allah Ta'ala. Tetapi engka paling maponco, Pak. Nasaba de'na iya maneng, Pak, tau mulle mapala iyaro. Engka to hadiahna di umma'na Nabitta, nalengngi. Inaro, Pak, kita sangat bangga menjadi umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangga laddeki menjadi umatna Nabitta. Magai engka hadiah umatna bang Nabitta ileng. Kegannero, nigi-nigi napura massempajang nabaca, de nakkedde kecuali nabaca, de nicalla ko pinna neraka. Kegannero, dua ayat terakhir surah Al-Baqarah. Malampe situ, Ustaz, dua ayat terakhir surah Al-Baqarah, tasingka bawanni. Engka kutu kalima makkeda, "Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana." Inaro tabaca. Eh Puang, aja lalo kasi tacallaka, ya kupuraka makkibbu dosa. "Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana." Memang Allah mengasap, tapi yakinlah bahwa maha besar pengampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya penting kita senantiasa minta ampun sama Allah. Makanya salah satu ulama besar NU, Kiai Haji Bahauddin Mursalim, itu senantiasa mengatakan, "Namo agaga cedde'mi, namo persoalan cedde'mi, illau tokki ko Puang Allah Ta'ala." Namo masalah cedde'mi, Pak. Biasa tu idi makkeda, tattumpu tongeppi aje, atau maladde tongeppi masalah, nappa lisu lo Puang Allah Ta'ala. Namo agaga cedde'mi, Pak, illau tokko Puang Allah Ta'ala. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa kita harus hadirkan, sehingga lalenna atuo-tuongetta engkai mancaji barakka. Biasa di berkenaan dengan wafatnya seseorang, biasa engka makkutana, "Ustaz, maselang iya masalah paccalla kiburu?" Ibu, maselangi masalah paccalla kiburu? Maselangi, Pak, masalah paccalla kiburu? Hah? Sari bulu-buluta? Tapi mateppaki engka to, tapi maselang tokki. Iya to sia boji, de nengka uselang. Iya. Iya to sia nengka uselang, Pak, masalah paccalla kiburu. Iya. Magi de uselang masalah paccalla kiburu? Engka memang sa tau icalla, Pak, engka. Pasti ada tugasnya malaikat Mungkar wa Nakir maccalla, engka. Tapi engka to tau, Pak, de nicalla. Engka. Ada orang makkeda, "Ko kamani lino, otono, itadduni. Otono, tamana suruga." Makanya orang seperti ini, Pak, de metto nicalla, Pak. Isuro memang matinro, bahkan makkeda Nabitta, ko tau kanja, tau deceng mate, insya Allah alena almarhumah Haja Anti masuk seperti itu. Ko tau kanja, ko tau deceng mate, makkeda Nabitta, "Suro bawani matinro, pada laona tinrona botting parui ko malam pertama." Matinro gidi, Pak, wettunna malam pertama biasa ro. Di kapang di. Mapi nakkeda Nabitta, "Suri matinro." Bettuanna ada dena nasedding nakama lino, Pak. Jadi engka, Pak, tau de nicalla, dua mi rampengi e wettue. Engka to, Pak, de nicalla lalang kiburu, Pak, engka. Kegane nomor siddi. Aja tamalkangi, Pak. Aja tamatinro ko de tabaca Qul Huwallah katellu. Ibu, aja tamatinro ko de tabaca Qul Huwallah katellu. Oi, nala de Qul Huwallah. Coba na makkeda Al-Baqarah napanrasani. Iya metto iya tu Nabitta, napaham metto makkeda iyaro umma'na maddimonri matu ai. Iya na, iya nasappa terima, iya na nasappa maponco. Iya nasappa praktis e pekko carana namalomo lai baca. Aja tamatinro, Bu. Namo maga takkota, namo maga reppata, nasaba idi tu makkunrai tappettu jama-jamangnge. Namo maga takkota, Pak, namo maga takkota, Bu. Aja lalo tamatinro ko de tabaca Qul Huwallah katellu. Iya. Nala de Qul Huwallah. Nappa, iya ko baru motoki, Bu. Baru motoki, Pak. Aja gaga lalo warikkada tapau. Kecuali ko baru pesedding. Mini subuh. Langsung tabaca ko baru peseddingi. Allahu Ahad. Allahu Ahad. Allahu Ahad. Insya Allah barakka ero. Ya ko takkala biasa ni pau ero warikkada ko lino. Iya matu ko lalenna kiburu, wa izal kuburu bu'tsirat. Ketika kita dibangkitkan, dibangkitkan ni melo itanai. Ukkuni pelalanna kiburu e, otomatis ni ero warekkada tapau, Pak, Allahu Ahad, Allahu Ahad, Allahu Ahad. Langsung ni makkeda malaikat Mungkar wa Nakir, malaikat paccallai makkeda, "Anggotaku, malaikat, hormat manekko, maneng ka tau kanja'na iye, silalona moto, baru-baru moto, tapassenna Puang Allah Ta'ala teppu, tau kanja' ladde, hormatko, aja namucallai, aja namutanai." Bahkan upakkolingi makkeda Nabitta, ko tau kanja' mate, surubanni matinro, surubawanni matinro, pada laona tinrona botting parui ko malam pertama. Makanya upasangi Bapak Ibu, salah satu jalan untuk kita jauh dari siksa kubur adalah aja tamatinro ko de tabaca Qul Huwallah katellu. Yang kedua, ko baru motoki, aja gaga warekkada tapau. Maderri tu engka makkunrai, kege passilua kue. Maderri tu maderri sappa, kege HP kue. Macam-macam isappa. Tetapi na, ya ko iya tamalkangnge, langsung tabaca ko baru piseddingi, Allahu Ahad. Allahu Ahad. Allahu Ahad. Wedding mato tatambai, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Insya Allah barakka ero, mabelaki pole paccallanna kiburu'e. Ampai tu, Pak, maderri, engka tau, Pak, pura buang okki laleng WC. Maderri, Pak, de nametta iyaro mancaji saba, nalisu lo pamasena Puang Allah Ta'ala. Magai, engka, Pak, tau baru moto, depa namakanja peneddinna tappa tama WC we. Itu pun dengan kaki kanannya dan tidak baca doa. Biasanya sempung ke WC. Dan biasanya, Pak, orang yang sudah jatuh dalam WC atau kamar mandi, biasanya, Pak, de namalampe sunge'na. Dan banyak sudah terjadi seperti itu, Pak. Kenapa? Kenapa terjadi seperti itu, Pak? Depa namakanja menge'na tappa tama WC, depa gaga doanna baca. Kaki kananna tama, de topa nilai doang. Padahal sebenarnya ini sangat penting, Pak. Makanya kita dianjurkan untuk membaca Allahu Ahad, Allahu Ahad, Allahu Ahad. Nappa tatambai, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Iyaro doang enangnge kedua, teka mopi apalai. Bapak Ibu seluruh hadir. Yang kedua, engka mopa tau de nicalla ko lalenna kiburu e, Pak. Jadi aja mota masella ladde paccalla kiburu, insya Allah salamaki je tu. Iye. Aja mota masella ladde, aja mota masella. Insya Allah salamaki. Kegannero, siapa yang menghafal Quran surah Al-Mulk? Surah Al-Mulk, Tabarak, iya, Ibu Haji, Tabarak. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan seterusnya. Nigi-nigi nulle mapla ero ko lino, insya Allah barakka ero, mabelai matu pole paccallanna kiburu e, nasaba iyaro matu surah Al-Mulk mangillau ko Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, wettukku ko lino puraka napala, marepaka nabaca, bahkan napalaka, eh Puang, willauwi ku idi, aja lalo tacalla iya tauwe." Sehingga Quran surah Al-Mulk, orang yang menghafal, Pak, surah Al-Mulk atau Tabarak, de nicalla matu lalenna kiburu e. Makkedani anggota sesa, "Ustaz, pekkuni ayya de apa wapalai? Kulu Allah apa mi wapala, Ustaz? Tiga kulu apa mi wapala? Inna a'taina apa mi wapala?" Ternyata makkeda panrita, semua Al-Quran yang kita baca, semua Al-Quran yang kita hafal, atau ada yang kita hafal dari ayat Al-Quran, insya Allah matu ero mancaji barakka maneng matu, mangillauangngi okko Puang Allah Ta'ala supaya mabelaki ko paccallanna kiburu e. Makanya jemaah sekalian, penting kita senantiasa banyak membaca dan menghafalkan Al-Quran. Bapak Ibu seluruh hadir, jadi tamalka bawang ero Bapak Ibu, dua, insya Allah mabelani pole paccallanna kiburu e. Yang kedua, engka si makkeda, "Ustaz, iya ko salamani okko lalenna kiburu e, Ustaz. Okko si matu esso ri monri." Engka Ustaz rampe makkeda, iya matu okko esso ri monri, di alam barzah itu, bukan, di okko matu padang mahsyar, ketika kita mau menuju ke surga, engka matu naseng Ustaz ilaloi jembatan. Pada milona wiloa e naseng ibella pitu. Iyaro me yola mallaleng tama suruga. Iya ko buangngi naraka yawa. Iya ko salamaki suruga yonri. Na iya ko ipikkiri Ustaz, de jaga naseng akkabangeng salama. Na wiloa je tu ibella pitu me yola mallaleng e. Salo lagi, le engka lete awo ciddi na dega anro makkatanni, Pak, ai masela mopi. Apalagi ko lempai. Iye, mitau kidi, Pak. Ada ko aja mota maselang anasa, Ustaz, maselang. Oh, iya, lo rasa disenangi, oh, Pak. Ada ko aja mota maselang. Magi jamaah sekalian, aja mota maselang. Nasaba engka memang tu pura najancengi Nabitta. Bahkan iya, Pak, de nengka maselang, magai, mana kada tamaselang, Ustaz, adaku. De nengka lo bayangkan itu meola. Iye, de nengka lo bayangkan iri meola, Bu. Keganna be metola, Ustaz? Najanciki Nabitta. Nigi-nigi rajin mabberjama ko lino. Makkunrai togi ha, arone togi ha. Bahkan engka rampe makkeda, engka tu benena Nabitta maccio lo masigi e. Bahkan makkeda benena Umar, sangadi engka pa hadde matteangngi makkunrai lo masigi e, nappa lo pajai lo mabberjama. Sampai hari ini, Pak, ndak ada hadis yang melarang wanita ke masjid. Ndak ada. Iya mero makkunraie, de nasicocok lo masigi e, narekko engka makkunrai mimana kedua sitaung. Iye. Engka ga Ustaz tau mimana kedua sitaung? Engka. Uleng siddi? Nge. Uleng 12 si? Nge. Matani kedua sitaung. Iya na makkunrai mimana kedua sitaung, aja na tau masigi, anakta na turusu. Tapi ero de gaga reppana, silakan ramaikan masjid. Nasaba magai, iyanatu matu mancaji saba, purani allalengnge ko lino. Tau kuttu memang dana lao masigi e, turi engka sipodangi makkeda salat terbaik, salat paling baik wanita adalah di rumah. Tau kuttu memang. Lao si tari poda-podangi salat yang paling baik untuk wanita adalah di rumahnya. Memang di rumah, ya ko mega reppata terus, di rumah tak ada mihrab. Kalau tidak ada mihrab, iya moro yonri manre sideppena, iya to yonri maccule, iya mato yonri maga maccarita, iya to yonri massempajang, itu tidak termasuk. Yang dimaksud di situ, maka dipanrita, yang dimaksud adalah orang yang punya mihrab di rumahnya, tempat khusus untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya upasangi Bapak Ibu, namo macika bolata, upayakan ada mihrab di dalamnya. Kenapa? Di situlah doa kita mustajab. Lisu ka pemeng makkeda, aja mo tamaselang. Magai tau pabbere jamaah ko lino, ternyata makkeda Nabitta, "Yamurru ala sirati kal barqil khatif." Ilaloi matu iro jembatangnge, pada millauna billa takkajoe cappa'na. Biasa mita billa apa aja. Engka tu billa apa cappa bawang cicang. Psiu. Makkoro matu lasitta tama suruga, de' to nakkeda hadese, psiu, de'. De' to. Makkedami hadese e, pada laona cappa'na billa takkajoe. Na ero billa e ko seppa bawang tu cicang, Pak, makalessi. Makkotoni ro matu muttamaki suruga, pada millauna cappa'na billa takkajoe. Magai, purani yallalengnge ko lino. Makanya aja tamaselang, rajin bani mabbere jama, insyaallah salama'ki lettu ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu seluruh yang hadir, sininna tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, engka sahaba'na Nabitta, namo sandala'na tama tu suruga. Niga senna, Pak? Niga senna, Bu? Bilal bin Rabah. Alhamdulillah. Ya, ko meki mabbicara watakkale, iro kasi Bilal. Mapettau watakkalena. Iya, mapettau watakkalena karena memang orang ini. Mapettau, dena padi makkeda galui-galui tapata, Bu. Materra-terra tapata, galuing-galuing. Tapi iyaro Bilal bin Rabah, sahaba'na Nabitta, mapetta ko meki mita watakkale, Pak, mapettau watakkalena. Bahasa Ugina ini kapang kede mabolong. Tapi na iyolli Bilal, makkeda Nabitta, "Ya Bilal, wengkalinga sandalamu seppa-seppa ko suruga. Aga jaro muamalkang?" Makkeda Bilal, "Ya Rasulullah, nulle iyewe. Nulle iyewe." Makkeda Nabitta, "Aga?" Makkeda, "Ya Rasulullah, iya ko puraka. Iya nasa ya Rasulullah, iya ko makkenre karomaka. Nappa iya ko tengngana pokkaromae, iya ko mettuka, noka jolo majjenne. Nappa simenre. Iya ko mettuka makkenre karomaka lo mettu, namo de paga karoma wala, noka jolo majjenne, nappa simenre paimeng. Saking saya menjaga wuduku ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Iyanatu mancaji saba, namo sandala'mu seppa-seppa tama to ku suruga, apalagi ko." Ternyata jamaah sekalian, salah satu jalan Bapak Ibu untuk tama suruga, namo sandala'ta seppa-seppa to ku suruga, apa? Jaga wudu. Senantiasa jaga wudu. Yang kedua, Pak, magi Bilal natama suruga seppa-seppa sandala'na. Yang kedua adalah menjadi tukang azan. Kekama ko pabbanna masigi e, ko de pernah kata bangku masigi lo laloki, Pak. Kenapa? Iye, ko makanja-kanja seddi saddatta lo laloki ko bang masigi e. Mage, mencontoh Bilal, iyana salah siddi mancaji saba masuk surga, namo sandala'na tama to. Jadi Ibu, ko meki tama suruga, namo sandala'ta tama to suruga, dua tamalkang. Idi makkunrai siddimi, keganero jaga wudu. Idi makkunrai wedding dua, jaga wudu. Yang kedua adalah menjadi tukang azan di masjid. Dan ternyata Bapak Ibu, ini saya amalkan. Iya tona ya amalkan Bapak Ibu, ternyata luar biasa, Pak, keutamaannya. Puraka mello maccerama okko Tana Toro. Biasanna ko meka lo Tana Toro maccerama, lalo Barukku, Kak. Lalo Barukku, lalo Bila Barukku. Baru masuk Tana Toro. Tapi wettunna ero meka lo maccerama mauli, lalo Betau, Kak. Makkeda Pak Desa, "Ustaz, ijempuki ga?" Upadangi Pak Desa Tana Toro, "Dakko aja na Pak Ji, aja na tadempu ka Pak Desa. Marejji si matu tasuro anggota palisu ka, ko tajempu ka. Aja na. Iya apa mammotoro cadiddi, karena susah naik mobil ke sana. Marejjing. Taro na iya mammotoro cadiddi." Jam 9 saya berangkat, jamaah sekalian, tette 9 ujokka, dalam perjalanan, okko Betau, okko Betau, belok kanan ni tama Tana Toro. Pas saya masuk dusun 1, nasaba ero meloi lao Imam Maulu, dusun terakhir, dusun 7. Dusun 7, ina paling mabelai. Cappa'na. Nappaka tama dusun siddi, nappaka tama dusun siddi, kan upadangi Pak Desa, dakko aja na tajempu ka, ma Google Map, Pak. Nanti saya pakai HP Google Map. Nappaka leko na tama dusun 1, masuk di Betau, masuk dusun 1 Tana Toro, nappaka dusun siddi, lennye jaringangnge. Tau bayangkan, Ibu? De naita kampongnge, lennye jaringangnge. Tappa lennye jaringangnge. Utelpongi Pak Desa, de na mettama, Pak, karena memang sudah hilang jaringan. Meka makkutana, "Weh, makatora ji tau tane koro desa kada ke batu nangka bola." Dari bukit ke bukit baru ada rumah, Pak. Maka rejing. La haula wala quwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, jemaah sekalian, barakka pertolonganna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, saya juga sempat bertanya. Alhamdulillah, lettu ka, nappai massalawa ri lino masigi e, saya sempat disampai di dusun 7, dusun 7 Tana Toro, dusun Lariu asenna, dusun paling jauh. Alhamdulillah, massalawa ri lino masigi ulettu, Makkeda Pak Desa, Ustaz, de nengka sedding usa'na masija ki lettu. Teriwasangi makkeda nulle je nasa tette 2 pi nalettu Ustaz e. Tapi alhamdulillah barakka pertolonganna Puang Allah Ta'ala. Saya sampai tepat waktu sekitar 3 jam perjalanan. Aga amalanna, Bu? Dua saya amalkan. Nomor siddi, de ujokka, de usalai bolaku Bapak Ibu, iya ko degaga jenne'ku. Upakkulingi, de usalai bolaku ko degaga jenne'ku. Yang kedua, iya ko engka kampong baru ulawi. Pas tamaka dusun satu, karena di Betau saya sering masuk. Pas masuk ka dusun satu, Tana Toro, ubaca doangi napagguruangi Nabitta. Agero, "A'udzu bikalimatillahit tamma min syarri ma khalaq." Nigi-nigi engka kampong baru-baru nalawi, nakkalejjakengngi ajena, motoro'na, otona, kereta apinna, pesawat pribadinna, atau apapun itu kendaraan yang dia miliki, nabaca iya doangnge, insya Allah barakka ero, najagaiki Puang Allah Ta'ala sampai pulang kembali. Aga ibaca? "A'udzu bikalimatillahit tamma min syarri ma khalaq." Barakka ero Bapak Ibu seluruh yang hadir, barakka ero salamaka sampai pulang kembali. Upakkulingi aga amalanna, nomor siddi tajagai jenne'ta. Yang kedua, ko baru engka kampong talawi tabaca lalo ero doangnge, "A'udzu bikalimatillahit tamma min syarri ma khalaq." Sininna tamateppa'na Puang Allah Ta'ala. Depa na urang pero doanna ko meki lo palece Puang Allah Ta'ala. Padi? Ibu, Bapak, loki massempajang duha. Yako kanjana petanrekang. Paling bagus itu, Pak, petanrekang. Bisa lebih dari itu. Tapi ko de tulle mega, namo petanrekang mi. Empat rakaat saja. Nappaki baca doangnge. Doa khusus salat duha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna duha duhauka wal baha bahauka wal jamala jamaluka wal quwwata quwwatuka wal ismata ismatuka wal qudrata qudratuka. Allahumma in kana rizqihi fis sama'i fa anzilhu wa in kana fil ardi fa akhrijahu wa in kana ba'idan fa qarribahu wa in kana muassaran fa yassirhu wa in kana haraman fa tahhirhu bihaqqi duhaika wa bahaika wa jamalika atini ma ataita ibadikas sholihin, atini ma ataita ibadikas sholihin. Tapalani, Budi? Ah, depa. Iko depa tapala ero maponco, tasingka bawanni, akkada bawanni, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Eh, Puang, ya Allah, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Eh, Puang, engka kamme kasi dalle'e tenna manessa pura wanre. De na manessa makkeda haragi, Puang, syubhat atau halal lagi, Puang. "Wa in kana haraman fatahhirhu," sucikanlah ya Allah. Insya Allah barakka ero nadampengki ki Puang Allah Ta'ala. Makanya senantiasa kita, sekecil apapun Bapak Ibu, senantiasa kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga ibaca, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Bapak Ibu seluruh yang hadir, satu dari terakhir, iyatu bu totongetta ri lino meki sappa riona Puang Allah Ta'ala. Iya maneng tu bu Bapak Ibu ikutanai te aga akkattata tu ri lino, ingin mencari ridho Allah. Ingin mencari ridho Allah. Makanya salah siddi laleng untuk sappai riona Puang Allah Ta'ala, di samping makanjani assisumpungetta, di samping makanjani tujuni sempajatta, aja mo tapikkiriki ladde makkeda iro sempajakku tammanessa je, tammanessa sempajakku maderri je mattakabbere ka, bahkan maderri ka mabbere jama, mappammula mattakabbere tari menghayal mabba lettu manu tauwe. Maderri de lo, de wissengngi aga ero nabacae Pu Imang, de wapalai menghayal mana. Allahu Akbar. Nasaba de tapalai nabacae Pu Imang misalnya magribi atau isya atau subuh, menghayal mani. Mega foto cale, ibaca-baca maneng ero. Engka asenna Bapak Asping Arifuddin ai, baca ni ero matu. Ah, baca ni. De namarigaga, aja mo tamaseleng. Assempajang moki. Luar biasa ladde itu Bapak Ibu, narekko tuoki ko ri lino pergi sujud, itu sudah keren sekali, Pak. Makanya salah satu ulama besar NU, Kiai Haji Bahauddin Mursalim, kata beliau, keren ladde itu nasa ko puraki tuo ri lino, pura muki sujud ko Puang Allah Ta'ala. Karena tujuatta tuo ri lino, Pak, adalah ayyukum ahsanu amala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Meloki massompa ko Puang Allah Ta'ala. Salah siddi laleng massompa, sujuki ko Puangnge. Makanya Iblis ipassu pole suruga, isuro sujud natia. Makanya ko meki tama suruga, sujuki ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu seluruh yang hadir, sininna tama-tama Puang Allah Ta'ala. Aga amalan ibaca, ko meloki malomo lolongeng riona Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu, "Ilahi anta maksudi, wa ridhaka matlubi." Maripa-ripa tabaca ro Bapak Ibu. "Ilahi anta maksudi, wa ridhaka matlubi." Sekira anggota pengajian kita, Pak, sudah kaya dengan zikir-zikir. Banyak sekali zikir yang mereka hafal. Tapi perlu juga senantiasa kita menambah zikir. Kenapa? Supaya selalu ki maringerrang ko Puang Allah Ta'ala. Ampai tu makkeda to riolota, aringerrakko nak. Nasaba degaga, Pak, to nakenna abala narekko maringerrammui. Makanya senantiasa kita ucapkan kalimat ini, zikir ini, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Eh Puang, idi mi wakkattai Puang, riuta mi usappa, sehingga de to kecewa, Pak, ko engka aga-aga terjadi. Pura misalnya le harapkan, misalnya berharap ki sedding, nalettawe hadiah, na depe nalengngi, de to kecewa. Kenapa? Iya metto mi akkattai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Sehingga malomo lolongengngi riuna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu seluruh yang hadir, sebelum saya tutup, minta tolong ini pengajian kita senantiasa diurus baik-baik, dilanjutkan baik-baik, dan saya berharap komunikasi kita, saya berharap silaturahim kita selalu terjaga dengan baik. Nasaba magai, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi asarihi, falyasir rahimahu." Nigi-nigi melo isempoya dalle'na, nigi-nigi melo ilampeyang umuru'na, falyasir rahimahu, nasa Nabitta, pereratlah tali silaturahim. Yako engka tau napoji silaturahimnge, masempo dalle'i, malampe umuru'i. Yako engka tau napoji silaturahimnge, iya matu laingerra ko mi mattodo tau. Oe, alena tu Bapak Aspi marepa wita, marepa engka silaturahim, pas masuk TPS, laingerrangi alena. Engkani asenna. Bapak Ibu seluruh. Kenapa? Senang dengan silaturahim. Bapak Ibu seluruh hadir, ini saja yang sempat saya sampaikan. Terakhir sekali, sebelum saya tutup, minta tolong kita membaca suratul Fatihah kembali dan pahalanya diniatkan untuk almarhumah Ibu Hajjah Anti. Insya Allah, berkah doata semua tau kanja tau lebbi engka hadire, berkat doatta mana idi tau kanja engka hadire, insya Allah mabele matu pole paccallanna kiburu'e akan jauh dari siksa kubur, lolongangi matu surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Ila hadratin Nabil Mustafa, ila ruhi Ibu almarhumah Haji Anti. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ya Allah, kami memohon kepadamu hari ini, ya Allah. Ampunilah dosa almarhumah, ya Allah. Lipatgandakanlah pahalanya, ya Allah. Lapangkan kuburnya, ya Allah. Ampunkan segala dosanya, ya Allah. Jadikanlah keluarganya senantiasa sabar dan tabah akan ujian yang Kau timpakan kepadanya, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, kami memohon kepadamu, senantiasa berkahilah pengajian kami, ya Allah. Senantiasa berkahilah komunitas kami, ya Allah. Kami melakukan ini, ya Allah, senantiasa untuk hanya mencari ridhamu, ya Allah, dan mengharapkan syafaat Rasulmu di hari kelak, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal alamin. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.